Talofa atu Samoa I o tō pa ia mamalu whaaleanga nuu ia o loo maua mai le nei por kalame mai maunga maua lunga se ia o I maunga iti ia whatalofa atu fo ismato mtanga luenga ia velea leo whatau wa whai ma fonga anga le ali I minister honorable fui maono tito a safo ai mese le officer silo pulenga man mamalo o matanga luenga ia ma lor fo lau manuia ia fia whaasalo fatu fo il mamalo le autautai fai wal fango taina o ngata I fale a le ngata I lea o le mamalo o li mwhai pule o afio anga o lo matonga lue whaatasi so I fua manuia Malo ia whaaftai ia tono leo whaatuli ma fo il tu fine te reisi le ni taiao mana tulia ia ole ala whaatui le avano ani vaianga le atala telefo I o le ngā luenga whaatino le tātu fiso whainga whaiva te reisi ia whaaftai lava fono ia o le aunga amal wha moe moe wa fua I ona ta laulua fisila whae le ni tae au le alofa ma le anga leo le atua ia o le wha lau ilo ina leo le matou matawhai oi mati te tau ave le nei vaenga le ofisa whainga whaiva ia whaapere te lo polkalame whaata oto lo whapena ona fia wha lau ilo ma wha au pea ona whaatino inu uma fioanga ia no fasila fia le malu le tunu inga luenga lo mafai ona faatino mato ofisa ia awale fatsama a inga ina no mafia anga ia mafau au ona maua pea ia me tau mafai tua ia au tupulanga male fatupula ia pea o puna o nga sai fale po o nga sami fasao ia mole sila fia o lo o wanga lue nei le vaenga tonu le ngafa ma mataitu ino suenga inga tai fale faasao la tamai pole inshore marine fish reserves ia pol vaenga tonu le nga tai fale a mata mai lava le matafanga ia se o tutu al vaenga lo fati mai ngalo po tu ala titi atole ole au ia ole tausanga tasiva ivalima na whaamatu ai le fesoani il malo Australia ala ile whailo ina o ngā sami whaasao tono nuu mafio anga ia awa le whaasao maratoe tatai mai o I amwhingota ua mo watu ia o lea la porkalame sa whaingoa ina o le porkalame mo le vaia malpule atatau o ngā tai whale la tamai po le Community Based Fisheries Management Program ia ua alua luai lavan le nei porkalame ma ua mai tauina ai le tūlanga lei ma iai le tamau a inga o ngatai whale la tamai tono a whioanga. Ia olo I lalo o le nei porkalame. Ia ili taimi nei, ia ua si lia nei ma le selau ia a whioanga ua whaamanue inai lalo le nei porkalame taua. Ia ma olo o ngalue so tau ai le malo Samoa. E ala I le nei ofisa whainga whaiva a wase manui o le atunu. Ia o nisi vaenga o matonga luenga ia ole mataituina o ngā sami latamai po le inshore fisheries e au fia ai suenga whaasae nisi o loo whaatino le auina mai o whaamaumaunga ma whaamatalanga mai o ngā sami whaasau I a whioanga ia ma so te auina whaamaumaunga po o whaamatalanga e tusai o whingota ese o loo maua I lea vaenga ma lea vaenga whaasao ia e pei o le alititai po le vaenga ese o loo vaai e tusonu o si o mga whaasao e pei o le amuola o le limu vao ia mai a ese ia whape nama o I whapea whingota o loo maua tusonu o le nei lava sami whaasao ia o nei suenga e loa I foi pe talewhea le tua inga ngatai whale mo se atina e whaisua po le limu awa o lesi foi lea au nanga o matanga luenga o loo mawhai o na whaamanue inai nuu mawhioanga I lalo le nei porkalame ia o whaamaumaunga ia ao e taitolu 5 tausanga ma whaatino ia ma e ilo le nei vaenga o whainga whaiva po a ngā I se tūlanga le leile tamau a inga o nei whaasao e le ngata I amu a o le tamau a inga fo I o ia ma whingota ese. Ia e iai fo isi suenga whapitoa mo isi tu a inga whingota pei o le palolo, ia o le funga, o le ali ao ma le whaisua, ia o lo iai fo mato survey whapitoa e taitolu 5 tausanga ma whaatino. E pei o le socio-economic survey, ia o le Creo census, ma le district profile.
Ia, e le ngata I lea, e iai fo isu esu enga I whaatino mo I amafi ngota o ona I Samoa pole Sequatera fo. Ia, e awina mai ai limu limu o loo ta atele ngata I whale. A wale su e ina po o a whaina I le Gambia discus toxicus. Ia, ole meola ni I lea sa itulou, ele mawhai ona I loa I le vaai. Ai su e masini whapitoa po le microscope. Ia, lea tele ona o ona ai a mae a loso e suenga ia ma a fai ua maua lae wa faina limu le Gambia discus toxicus ia ona fautua ina le ofisa le nuu po le afeoanga ina ia faitete ona fangota ina le ngata I fali ia o afeoanga o lo fatino ile nei se suenga e a fia ai ia fangaloa o siumu mulifanua ma le fanga I upolu nei ia au tafua fanga malo fale tanga loa fale a lupo sala fai ia e fie fai loa foi ngan e ngata mai le lua fe male valu nga maua ile me ola ni ona le inisio nei no pe tai wa fa solo sulanga leile vaenga wa ele to e mau mai suenga lata mai se vaenga fa le tonu e fa pole ina il tato atu ai ta ua lava le matala I vaenga fa penei ona e fainga ta ona I lo sei I ona fōlinga vaaya, pe o ona pe le ai, ia o tūlanga foi lea le whatamala I lo ofisa whai ngā whaiva. E whaau pea ona whaatino nei suenga. Ia o isi ngā luenga e au fia ai le matai tuina ma le whaamaunga o vaenga o whingota ese. Ia o tato survey le whaatino na markete oi e Savalalo. Ia matato roadside le whaatino e a matamai a pia se ia o atu I whaleulu. Ia whaapen ma market I sale longa. Ia o nei whaamaumaunga e au ngai loa ai le tele o I a loo iai. Ia mai lea taimi. Ia o itua inga o loo maua. O tau o loo whaatau ina ai. Ia e au ngane whaamaumaunga matou te nofo malama ai. A whaapea e tele I au marketi o nai loa lea o loo lelei. Ia tato ngata I whale. Ai a whaapea foi o loo uti lei ai nei marketi. Ia nona winga o loo whale tongu le tato ngata I whale. Ia e au ngā foi sila fia ai e tangata lau tele mana vaenga whainga whaiva le maasina e a e ile ia. Whaapea maasina e tangata ai. Ia mara tau sanga mana maasina e tele e tupe maua mai I am whingota. Po o le fish supply and demand. Ia o nei whaamaumaunga e whasosoani e whai eitu singa o reporti. E fua ai ia whai unga ma whainga whaavair pūlenga matanga luenga. Ia o le simatonga luenga tā ua lea whaatino ia o le whaatino ina lea o awa onga mo le mamalo la tunu. O la tau au ina ali au. Ia mole pole sina leo le atingi ale au la poa. Le sa awina mai fafom faola ngata I whale o Samoa. Ia o lea whainga e avea masatasi o awala e whao popo ai tupe maua mai le nei whingota. Ia toa tele lafta ngata e na o le tau sami la ano o sali ese se itulou mai le whingota. O na tia e lea o le atingi. Ai o lea ua maua le sianga vaa e maua I foi le sialanga tupe. Mai lea lava whingota, ia o le whaonga la tingi e whai ei me tau lima. Ia ai wheso o tai mai tato o fisa pe a fia I loa atili I le nei por kalame. Ia I le vaenga o limu, o lo mato ngā lue nei ma le universite o le Sunshine Coast I Australia, e whatuanga I Samoa le limu fuafua. Ia, e lua I tua inga limu fuafua o lo whaapea o na mwhai o na whaafatoanga ina I Samoa nei, ia o le Kalurpa racemosa ma le Kalurpa gemnitia. Ia o le whaafatoanga ina o nei limu. E whaatino lea I ngata I whale lata mai. Ia e whaafaingofia ai o na awina mai. I lo le tau o I tai tua le a au. Ia e whaingata o na au mai ai mese taimi munga la. Ia o mau isi whaamanuenga ia o le mawhai atu lea o na tali atu swinga o le tau. I metotia ese o whainga whatoanga. Ia o loo whanga solo pele whaitaita inga po o trials o metotia e mawhai na whaola lei ai lea puna oa I le ngata I whale. Ia o
lo ai fo i taimi nei se tasi o polo keti o lo maua ai ia avanoa fa upenga ina ile au fenga luenga ia o onga fa pitsua i lalo le fa la potopotonga le fa sao fa aval malo pole Conservation International ia ai fo inga luenga o lo fa atino inisio afio anga o lo onga lue fa atasi ile va enga fainga faiva male Conservation International ia o lo ai nei le fa atino ina o to ina o le amu ia mara toe suesoe ina o tonga atungu. Ia fio anga o loo patino ai pol kalame o le kiwa restore. Ia o loo whaatau taia le Conservation International ma le tātou vaengo whainga whaiva. Inisio a fio anga mai le tuma lo e au fia ai ia ana alo fia wha ia a ingo tai whala tai msama tau. Malo saunoa ia whaatai me silio leu manino fo i talinga fia falongo fo ile tala ina ele to fine to race o vaenga uma o lo fatino le tantu mata ngalwenga ya le ai tau vali atu nei vaenga ia pe le so no ele to fine nei mai se lava tu langa ia tatu fa sao ia wa vaenga ia lo tu ia le mamalu lo tele lo tatu tunu ai mai se lava tatu le au faiva ele ngata lai tūlanga bai o le mai tau atu ia o lo ele ise vaenga le o misi le telo vaenga ia tua ia tātou le au fai vai mai so tātou e whangota ina o tātou ngata i whale mai se lava tūlanga ia tātou whingota ia le fo usau no manino tu whinei ma tāu ele tūlanga ile tātou limu wai tasi le nei vaenga o lo o tua ia ile tōtele ia mai se lava ia o le fia fo le tātou tunu ia tau mamafa i le mea lo le limu ia taina nei fo i o le mamalu le aturu e malanga mai aturu ma ui o lea te le se ngā luenga o lo tumwhai e le tātou muta ngā luenga o le vaenga o whainga whaiwai whatino e le ngata le na a o le si tū le na maua fo i le tūlanga fo i o tātou training sa ia peo na tau whatino ia wālava ia le alualu i runga o tūlanga i le malama ia mai se fo i le whamanino pea i o tātou o fio anga malara whanga o le whaatinonga o vaenga e pui ai lo tātou ngā teifale. Ai maise ia o vaenga ia e sefe ai ia le tūlanga fuile le lo tātou ngā teifale maona a fianga ia a fiai. Ui o lea, ia mana ia le peano vai atu mana ia si whaalongolongo tu le te le vaenga tā ua le wa oto mai le tua fine le nei tai au. Ia vea fuile mata i ala mata i mua mo i tātou wala le whaatinonga o tātou fufuanga. Mai le lei fuilea, e te sila fia le tūlanga na ta oto mai le whaanga solonga o le ngā luenga le tātou muta ngā luenga. E o mai lava le te minei, ma e le o elape le o lape fo le silsila le tātou vaenga o whainga whaiva. I le mata i tuina pea o tātou ngā teifale. Mai se lava, ia o tātou vaenga ia pea o na whaasao. Ia o lo tele na lilifa ia mana onga o le tātou tunu i le aso, ma le aso. Ia mai se lava le tūlanga tau le tau mafa. Uia lea, ia, te la fo tu le to fine pe ye nisi vaenga o fia sauno iai au le i fa mai atu fo ile ma proclame nei tai mo lengang fa lalo to race ia mo nisi fa matalanga ia ele le pele fa so ai mai le vaenga o fainga faiva pe it's su mai tato tala no an mato ofisa ia pia po sale longa po le si foi mato ofisa ia sau pe fa so ai mai telefoni lua o tolo no iva mo apia po o le lima tasolo no fa mo sava faftai malo faftai ia o le na o a fa ilo atu no winga ai ai ni vaenga i fia malamla mai tatou ia o na wa vatu le tatu telefoni ia pensa no to fine nei o le lua o tolu o noiva ia pia po le lima tasitolu o no fa mo le tatu motu i sala fai o le tau o le vaenga le wa tau le ni tau to Fisheries race au mai a toa le a toa le vaenga o ta oto ia ngā luenga whaatino le tātou vaenga o le whainga whaiva ia awa a tonu ele na malaina ia o la ia isi vapia ia poa ea ngā luenga whaatino o lo whai ele vaenga nei e o ele tātou maketi ia peona ele tātou maketi o ia o le asia lea o ia o te whaala wāle whaatawino le ia o i le fua e la tau le tūlanga fuile le sirfia ai le vai teimi tonu e te le ia ma le teimi sioke le ia ma le teimi fua e tangata ai le ia le ala e mata i tu uma vaenga ia e le ngatana ia o le whaatino ale tātou wha moe le fua ina o le ai rono fua whaatitau e tau ona iai ia mata oto tu foi au lape ma vatu whautuanga i le tātou o whaiwhaiva ia mai la tolo whaia fi ngoto le sami
ia i le tele o le umi o le lapoa o le a le fua faatau o lo iai ina nei te ua faina fo i tatou ua iai atu la fono o le ua taoto ui o lea o le isi avaenga ia e toe faamanatu pea i le mamalo le atunu ia tautuana lava ia le whaatinongo ngā ruenga o lo a fio to i statu ofiso whai ngā whai vai isi teime whai tatu semina isi a fio anga suane whai lau fisili e fu isi vaenga ti fia manino ai ia le ia te race ma le tatu vaenga o tatu pole wha lata i ala iai wha mole mole ia se i tautua nā ma tātou se i silisilale a wale wha le ngaina tatu pole whangota e iei lona tāua nā lai o na whaatino e le tatu ma tā ngā ruenga ia pole whangota ina ia so swani mo le mamalu ro telo le tunu ai la foto le tofene ya Trace ya mo si vai ngai tolu ngai tatu programa ma ngang fa lo Trace ia e moli atu le whaftai tele mo lo wanoa e ala i la au tōpor kalame whaauau e anga i mail vaenga e sol matanga luenga e ala i la tōpor kalame whaalau i loa ai me se fo ini fuafuanga fo po ni whaamanuianga fo i o le no fasila fiel mamalo le atunu ia o le tatalo yanga lele atua i fuafuanga le nei aso ma on malo si tino mal mafaufau i lau fetalainga fono dai e ala i wala au ina o tofia ai ia anga le foi le atua i sunga le ali pule male malo le ala leo nei ia anga le foi le atua le afionga le minisa ai mese le afionga le ofisa sili man mamalo le tanga luenga i ona vaenga ese ia tato feiloa i foi in masina fo ia o le matou tala le nei tai au manui tele le aso